Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, jumpa lagi di channel YouTube Mami Dora. Halo sahabat onlineku, selamat hari weekend ya. Yang lagi liburan, semoga kalian happy. Yang lagi bersantai, semoga juga happy. Yang belum makan, mari kita makan. Hari ini karena aku tidak pergi ke Flamboyan ya teman-teman ya. Jadi saya tadi tidak unboxing belanjaan di Flamboyan. Nah, ini aku lagi makan bakso. Ini bakso apa tadi Bu namanya Bu? Bakso apa Bu? Lopai ya? Ya. Ini bakso lopai teman-teman. Satu porsinya 18.000. Harga murah meriah bukan? Di tempat kalian bakso berapa satu porsi teman-teman? Ini sudah dapat satu mangkok besar. Dan isinya ada tahu, ada baksonya, ada 5, terus ada pakai mie tiaw, sama pakai sayur, sama tauge teman-teman. Ya maafkan suara saya yang agak bindeng ya teman-teman ya, karena saya lagi flu, pengen makan yang pedes-pedes, pengen makan yang hangat-hangat. Ini makanya saya tadi titip Ibu Pijat ya. Ini tadi saya titip. Ini kan dekat rumahnya. Sebelum makan, mari kita berdoa terlebih dahulu teman-teman. Ya Rabbal Alamin. Selamat makan. Mari makan siang teman-teman. Mari Bu, makan Bu. Hari ini aku tidak make upan. Karena saya lagi malas, karena lagi flu. Aku mau coba baksonya. Mantap jiwa nih baksonya. Enak. Mie tiaw. Ini aku makan pakai tangan kanan ya. Nanti di videonya jadi tangan kiri. Karena ini aku pakai handphone suami. Entah bagaimana cara menyetingnya aku juga nggak tahu ya. Tapi ini aku makan pakai tangan kanan. Enak teman-teman. Gurih. Bu makan Bu. Pekerjaanku setiap hari bikin video Bu. Ibunya senyum-senyum teman-teman. Lihat aku di depan kamera, dia senyum-senyum. Oh, di luar mendung kan Bu? Hujan ya? Gerimis ya? Oh, di luar gerimis teman-teman. Wah, mantap, pedesnya mantul. Tapi saya nggak ada sausnya ya teman-teman ya. Ini beda sama bakso yang pernah aku review sebelumnya. Yang dulu itu kan bakso Sungai Jawi. Kalau yang ini namanya, kalau bakso Sungai Jawi itu yang dekat pasar tuh bakso apa Bu? Bakso urat apa namanya? Yang di bawah tangga tuh Bu? Itu bakso urat, nggak tahu namanya bakso apa. Bakso urat ya. Itu beda ya teman-teman sama ini. Kalau ini namanya bakso lopai. Kalau yang malam-malam aku makan itu bakso urat, tapi nggak tahu namanya bakso apa. Itu enak juga kok. Enak
Ini baksonya. Ini bakso kecil ya Bu namanya ya. Tapi ini bakso urat juga kan? Iya. Tapi ini juga enak loh. Tadi baksonya dapat 5. Enak. Masya Allah enaknya. Aku mau cobain tahunya. Ini tahu pentol ya, pentol tahu. Aku suka sayur-sayurnya nih teman-teman. Ini ada tauge, sawi, sama mityo. Oh, sayurnya banyak ini. Enak. Seger kalau dimakan itu Bu. Kalau dimakan pas gerimis-gerimis gini. Ini sudah berapa menit? Baru 6 menit. Ini tinggal 1 suapan teman-teman ya. Sudah selesai. Ini tinggal kuahnya aja. Tuh tadi dapat kuahnya banyak sekali. Masak Indomie pun enak deh. Kenapa Bu? Kuahnya tuh. Untuk masak Indomie pun enak. Oh iya kah? Iya, iya, masih kuah. Segelas ini harus habis ya airnya teman-teman, karena saya lagi pilek. Biar cepat sembuh pileknya. Habis. Nah teman-teman, saya sudah selesai makan. Tadi baksonya enak. Cuma saya nggak ada sausnya ya. Mungkin orangnya lupa nggak dikasih saus kali ya teman-teman ya. Nah teman-teman, kalau bakso di Pontianak itu satu porsi harganya ada yang 17.000, ada yang 18.000. Terus kalau mau tambah ini itu paling 25 ribuan gitulah. Kalau di Jawa kan masih murah ya teman-teman ya. Kalau di Jawa kan ada bakso dekat rumah saya di Bojonegoro itu harganya 7.000. 7.000 itu satu porsi ya teman-teman ya. Ya maklum lah, namanya juga harga Jawa sama harga Kalimantan itu beda ya teman-teman ya. Ya beginilah teman-teman. Di Pontianak itu apa-apa harganya agak tinggi, bukan mahal gitu, bukan mahal yang bagaimana gitu kan ya, agak tinggi harganya tuh agak mahal sedikit lah dari Jawa. Tidak apa-apa lah, namanya juga luar pulau ya teman-teman ya. Nah ini saya sudah gobios sekali makan bakso tadi.
Jadi cabenya satu plastik aku tuang semua karena aku pengen yang pedas. Karena aku nih pusing, terus batuk juga, terus hidung mampet juga teman-teman. Makanya aku pengen yang pedes-pedes itu tadi ya. Ini semoga setelah dimakan, setelah dikasih makan sama bakso, semoga bisa cepat sembuh ya flu-nya. Soalnya kalau lagi flu itu nggak enak teman-teman, mau ngapa-ngapain tuh nggak enak gitu loh, males bawaannya ya kan? Ya nggak teman-teman? Kalian juga gitu nggak? Ya sudah teman-teman ya, videonya aku udahin. Aku mau lanjut aktivitas aku yang lain karena biarpun hari Minggu aktivitas aku tuh tetap padat teman-teman. Belum nyuci ini, nyuci itu gitu. Pokoknya pelan-pelan, yang penting pekerjaan rumahnya selesai ya teman-teman ya. Ya saya ucapkan banyak terima kasih yang sudah menonton channel YouTube Mami Dora, yang sudah subscribe channel YouTube Mami Dora, yang sudah komentar, yang sudah nge-like, yang sudah nge-share. Terima kasih banyak, kalian memang luar biasa. Terima kasih saya ucapkan. Semoga kalian dilindungi di setiap langkah kaki kalian. Semoga kalian diberi umur yang panjang. Semoga kalian diberi kesehatan. Dan semoga apa cita-cita kalian dapat terwujud di tahun 2023 ini. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.